Nyob zoo yog cov phooj ywg yom, ntawm no kuv yuav los muab peb lub xub uas peb lais lais ntawm no na yom, lub xub ntawm no. Tab sis mas kuv yuav muab npaj hais tias tsis siv tom no lawm no xav yom, muab qhov no pauv, yog tias lub no thaum peb los laij qhov no mas nws yog ib qho hais tias laij nyuaj nyuaj yom, laij nyuaj nyuaj. Ces thaum peb los npuaj cov no ces yog ib qho nyuaj nyuaj rau peb thiab, thiab thaum ces peb los npuaj qhov no ces nws ntev ntev sij hawm rau peb. Ces kuv los qhia ib lub vib thim tshiab dua rau peb hais tias koj laij lub tom no los poob rau tus no xwb, laij los poob rau tus no xwb es peb yuav muab coj mus, yuav muab them lej li cas es kom nws tawm muaj xuaj rau cov lej hauv no na yom. Tab sis feem ntau mas cov lej tom ntej no mas tsis paub hais, tab sis mas ob tug tom kawg mas yeej hais tias, ob tug tom kawg mas yeej muaj xuaj raug ob tug tom kawg no na. Ces kuv yuav los qhia cov lej them rau nej ua ntej tso na yom, los sis tias kuv yuav los laij ib qhob rau nej tso mam li qhia cov lej them yom. Los sis muab cov lej them sau rau na, cov lej them yom. Muaj ntau tus yeej paub cov lej them lawm thiab, cov lej them no mas ntau tus tej zaum nyias kuj yuav qhia txawv nyias na, tab sis qhov kuv qhia mas tej zaum kuj yuav txawv qhov nej paub los kuj tsis paub hais, tej zaum los nws kuj yuav thooj los tsis paub hais yom. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias tus lej ib yom, tus lej ib no, tus lej ib no nws them mus tau pes tsawg tus lej na yom? Tus lej ib no no ces nws them tau tus lej xya na, tus lej xya, tus lej cuaj thiab tus lej plaub na. Thib no ces ho los rau tus lej ob. Tus lej ob no ces nws them tau, tus lej ob no ces nws them tau tus lej cuaj, tus lej plaub thiab tus lej tsib na. Tus lej peb them tau tsib rau xya na, tus lej peb na. Tus lej peb no them tau tsib rau xya. Tus lej peb no nws them tau tsib rau xya na. Tus lej plaub, tus lej plaub no nws them tau ib xya ob, ib xya ob na. Tus lej tsib, tus lej tsib no nws them tau peb rau xya. Tus lej rau, tus lej rau no them tau xoom cuaj peb. Tus lej xya, tus lej xya no them tau ib plaub cuaj. Tus lej xya thiab tus lej ib no nws thau ib yam nkaus na, yog tias tawm tus lej ib no los nej saib saum no, ib no los nws kuj yog xya cuaj plaub, tawm tus lej xya los nws kuj yog ib plaub cuaj thiab, nws sib thau na. Dua li cov mas nws yeej txawv os, dua li cov nws txawv zog lawm. Tus lej yim, tus lej yim thiab tus lej xoom mas yog tus them tau lej ntau tshaj na. Tus lej yim cuaj xoom na yom, cov no mas nws them tau plaub tus lej nkaus na, nws tawm plaub tus lej nkaus. Tus lej yim no nws them tau uas tsib xya xoom rau cuaj na. Tsib xya xoom rau cuaj na. Tus lej yim no nws them tau cov lej npaum li no na. Tus lej cuaj, tus lej cuaj no them tau xoom rau ib xya, xoom rau ib xya no na. Tas ces tus lej xoom, tus lej xoom no nws them tau rau yim cuaj tsib peb, rau yim cuaj tsib peb. Tej zaum nej pom qhov no yog thawj thawj zaug thawj thawj qhov uas nej hais tias cov lej no ces yuav mus them tau ntau tag npaum yom. Yog tias clip no tsis txaus lwm clip kuv mam li qhia vib thi cim cov lej no kom yooj yim tshaj plaws rau peb. Tej zaum caj koj yuav muab cov lej no coj los mus cim rau koj lub hlwb nws yog ib qho nyuaj, tab sis mas nws muaj ib lub vib thim uas cim yooj yooj yim xwb. Yog li ntawd kuv los muab qhov lej los laij rau peb saib na. Peb laij kiag xub lej saum no los mus poob nthav rau xub lej no saib nws cov lej no nws puas yuav muaj xuaj tas no. Peb laij yog muaj xuaj tiag tiag yog ob tug tom qab na, laij ob tug na mas nws yeej tsis tshua vim lawm. Peb ob, peb rau, peb rau ob cuaj xoom xoom, peb rau ob cuaj xoom xoom no ces peb los muab laim lub qub xuj puas tab kuv laim no. Peb no yog cuaj, qhov no yog yim, qhov no yog ob, qhov no yog cuaj, qhov no yog xoom, qhov no yog yim, qhov no yog ib, no yog ob, no yog cuaj, no yog cuaj, no yog peb, no yog ob, cuaj peb yog peb, no yog tsib, peb tsib yog yim na. Thaum los poob nthav rau tus lej yim no no ces qhov no xoj xuam ntau xoj ham lej ob tug tom qab na, poob nthav tus lej yim no no ces nej los mus saib cov lej them no na, tus lej yim. Lej yim ces nws them tsib xya xoom rau cuaj na, tsib xya xoom rau cuaj, tsib xya xoom rau cuaj na, tsib xya xoom rau cuaj na. Nws them rau cov lej no, tsis txhais tias nws them cov no ces tus yim tsis tawm lawm, tiam sis tus yim tseem muaj xuaj thiab tab sis mas tawm tus yim ces nws xam maj yuav muaj cov lej no los mus huam rau nws na. Ces xub lej to mus no yom, xub lej to mus no ces ob tug tom kawg na, ob tug tom kawg no ces yog tus rau cuaj na. Ob tug tom kawg yog ob tug rau cuaj no. Ces peb laij xuj hauv qab no, xuj hauv qab no yog, xuj hauv qab no yog plaub ib plaub plaub rau cuaj na, plaub ib plaub plaub rau cuaj, tsib tsib yim, qhov no kaum yog ib, rau, kaum ib, yim tsib, yim tsib kaum peb plaub, cuaj xya, tsib plaub xya, qhov no cuaj xya kaum ib yog ob, tus lej xub thab yog ob na. Thaum los poob rau tus lej ob no ces peb ho mus saib tus lej ob nraud na. Tus lej ob yog uas cuaj plaub tsib, lej ob yog cuaj plaub tsib, cuaj plaub tsib, cuaj plaub tsib, cuaj plaub tsib. Ces peb mus saib tus lej tawm na. Tus lej tawm ntawm no yog cuaj tsib na. Cuaj tsib, cuaj tsib ces txhais tau tias ntawm no muaj na, ntawm no muaj ob tug lej tom kawg na. Ces peb ho mus laij rau qhov txuas ntxiv. Qhov txuas ntxiv yog xya tsib yim yim cuaj tsib, xya tsib yim yim cuaj tsib, xya tsib yog 12, 12 yog peb, yim tsib yog plaub, yim yim 16 yog xya, no yim tsib, peb plaub yog xya, qhov no yog ob, yim yim 16, yim tsib yog plaub na. Xya ob yog cuaj, rau ob yog yim, ib, cuaj yim yog yim, tam no yog cuaj, yim cuaj yog 17, 17 yog yim na. Rov qab los poob tus yim dua na, rov qab los poob tus yim dua. Tus yim dua ces rov qab los laij tus lej saum thawj no na, tus lej saum thawj no rov qab yog tsib xya xoom rau cuaj, tsib xya xoom rau cuaj, peb rov qab los saib na. Ces tus lej xub thawj tom qab no yog tawm yim na, tawm xya yim lawm na. Tawm xya yim ces nyob ntawm no na, thib no na, yog los poob rau qhov no na. Laij xub tau pais. Xub tau pais yog 3 3 9 2 7 8. 3 3 9 2 7 8. Qhov ntawm no yog 3 3 yog 6, 9 3 yog 3 no 2, no 9, 8, 16. Qhov no 9, no 5, no 2, no 6, no 5, no 7, no 8. 7 5 12 yog 3, 8 16. Muab los rau tus 9 na. Thib no los txog tus 9 lawm ces peb los mus saib tus lej 9 na. Tus lej 9, tus lej 9 nws them tau 0617. Tus lej 9 yog 0617. Tus lej 9 yog 0617. 0617 ces saib qhov lej uas tawm tom ntej na. Qhov lej uas tawm yog, qhov lej tawm yog 97. 97, 97 no ces peb los saib ntawm no, 97 ces tus no thiab tus tom no na. Ces li no xwb yom, nej sawv daws muab cov lej no coj mus cim. Yog nej xav laij lej ob tug na, nej xav laij lej ob tug, ces thaum tawm li no ces nej muab tus lej no coj los mus sib rov na, muab cov lej no coj los mus sib rov kom txhua, sib rov kom txhua yuav ces nws yeej ze rau cov lej ob tug lawm na. Kuv tsis txhais tau hais tias yuav thwj txhua qhab thiab txhua nguaj txhua xuj tiam sis mas yeej ib nrab los sis hais tias xuam ntau ces yeej thwj na. Raws li kuv laij los ob peb xuj no ces yeej tias thwj tag nrho na. Ces li no xwb na, yog nej xav cim ces cim na, cov lej ntawm no na. Cov lej them li cov ntawm no na. Cov lej them li cov no na, sawv daws saib sawv daws cim yuav zoo na.